Чӑваш Ен тесе ҫырнӑ тата Андриян Николаев космонавт сӑнне вырнаҫтарнӑ ракетӑн вӗҫевӗ паян пуҫланчӗ. Байконур космодромран ирхи 2 сехет ҫурра уҫлӑха хӑпарчӗ вӑл. Космос станцине вара 2 талӑкран ҫитӗ. «Союз» ракетӑн тата «Прогресс» карапӑн космос станцийӗнче ӗҫлекен космонавтсем патне шыв, сывлӑш, апат-ҫимӗҫ тата ӗҫлеме кирлӗ оборудовани ҫитермелле. Кун йышши карапсем халиччен те вӗҫнӗ паллах. Техника тӗлӗшӗнчен вӗсем нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ, анчах тулаш дизайнӗ тӗрлӗрен. Космос карапӗсем ҫине халиччен те тӗрлӗ паллӑсем вырнаҫтарнӑ, анчах вӗсем ытларах чухне историллӗ пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ пулнӑ. Регионсен паллисене вара кӑҫал вырнаҫтарма йышӑну тунӑ. Ҫапла майпа Роскосмос туризм аталанӑвне хӑй тӳпине хывасшӑн. Ҫак проекта тӳрех темиҫе регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Ен пӗрремӗш. Кун пирки Питӗрти экономика форумӗнче Чӑваш Республикипе Роскосмос килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Маларах вара патшалӑх корпорацийӗ Ҫеҫпӗл предприятипе ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунта ракета пичкисене тӑваҫҫӗ. Темиҫе уйӑх каялла Чӑваш Республикине Рогозин Дмитрий Олегович килсе ҫак предприятине, ҫак технологисене тӗпчес шухӑш ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Чӑваш Республикине килсессӗн эпир унпа ҫӳренӗ чухне тӗрлӗ енлӗ ыйтусене сӳтсе явнӑ чухне калаҫу ҫитрӗ ӗнтӗ Чӑваш Республикинче ҫуралнӑ космонавтсем пирки. Ку Андрей Андреевич Николаев, Муса Манаров, Николай Михайлович Бударин. Унсӑр пуҫне пирӗн ӗнтӗ Чӑваш Республикинче кадет корпусӗ те космос енӗпе ытларах ачасене вӗрентет. Ҫавӑнпа та ҫак пӗтӗм хыпара илтсессӗн Дмитрий Олегович хӑй енчен сӗнӳ пачӗ ӗнтӗ. Атӑр тет, ҫитес пӗр ракетӑна космоса янӑ чухне чӑваш символикипе Андрей Егорович Николаева халалласа ӑсатӑпӑр ҫав ракетӑна терӗ. Ракета ҫине чӑваш эрешӗсӗр пуҫне СССР икӗ хут геройӗн Андриян Николаев космонавтӑн сӑрне вырнаҫтарнӑ. Есть на 250-й. Есть ощущение на 30-й. Карап виҫи 7 тонна ытла. Космонавтсем патне ҫитекен виҫе вара 2 тонна ҫурӑ. Ҫӗр ҫумӗнчен хӑпнӑ хыҫҫӑн 8 минут та 49 ҫеккунтран карап пайланса унӑн пысӑк пайӗ тухса ӳкет. Хӗвел батарейисемпе антеннӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Кашни ҫеккунчӗ тата хӑвӑртлӑхӗ малтан палӑртнӑ пекех ракета космос карапне уҫлӑха илсе тухрӗ. Вӗҫев пуҫламӑшӗ ӑнӑҫлӑ. Ытти чухне ҫак пулӑма сӑнама туристсем йышлӑ пуҫтарӑнаҫҫӗ. Анчах пандеми пуҫланнӑранпа вӗсене космодрома кӗртме пӑрахнӑ. Пӗчӗк ушкӑнпа пӗтӗм анализсене панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ лекме пулать. Чӑваш делегацине вара вӗҫеве сӑнама ҫеҫ мар. Карап тӳпене хӑпарсан вӑл ларнӑ вырӑна ҫитсе курма ирӗк пачӗҫ. Сахалтан та ҫур сехет иртнӗ пулин те сывлӑш пӗҫерсе тӑрать кунта. Рабочисем вара тӳрех ӗҫе пикенеҫҫӗ, тепӗр вӗҫеве хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 5-мӗшӗнче иртӗ. Сӑмах май, ку лапамри 408-мӗш вӗҫев пулчӗ. Пурӗ Байконуртан пине яхӑн хутчен ракета уҫлӑха хӑпарнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков.